Қазір ән де көп, әншілер де тапшы емес. Танылуға мүмкіндік те көп. Жұлдызы жанып, халыққа ұнаған әндер бірден танымал болып кетеді. Дегенмен, олардың бәрі хит па? Ел жүрегіне ерекше жақын әндер мен орындаушылар кімдер? Шәкен Майғазиев. Мейрамбек Беспаев. Алтынай Жорабаева. Бәрі білет хабарының түсіру тобы Алматының ең көрікті жерлерін аралап, осы сұрақтарға жауап іздейді. Қазіргі таңда мынау хит деп қай әнді айтар едіңіз? Қандай әншіні айтасыз? Көпшілік көз алдарыңызда сүйікті әнін тыңдап, қалаған әншісіне дауыс береді. Ал хабар соңында дауыс саны есептеліп, жеңімпаз әнші анықталады. Сонымен қазақ әндерінің халық арасындағы рейтингі Алматы арнасындағы Бәрі білет бағдарламасында бізде бәрі шынайы. Сәлем, сәлем достар! Бәрі білет бағдарламасы оның жүргізушісі әдеттегідей Нұрсұлтан Жақсыген. Дәл бүгін еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді бірге анықтайтын боламыз. Қымбатты достар, еліміздің қаржыгерлері бүгін кәсіби мерекесін тойлап жатыр. Мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Ақшамыз көп болсын, уайым-қайғы кредит жоқ болсын достар. Бәрі білет бағдарламасы Алматы телеарнасы оның жүргізушісі Нұрсұлтан Жақсыген. Сонымен есімің кім? Ринат. Ринат, қандай әншіні айт? Назима. Назима? Назиманың суретін жанында тұрыңыз. Сіз суретін қарауылдап тұрсың ба? Иә. Қайда жүрсем де жанбайым, қолымда ұста мені жетеле. Сенің тілегіңді білемін, саған оңды дүниеге мен әкелем. Быть верной с тобой навсегда. Тебе не нужно ничего, плюс это твоем деле. Я знаю, нас благословили небеса. Ал келесі тыңдарманыңыз кімді жақсы көреді екен, біз бірге білетін боламыз. Мен бір баламды ұстап алғалы тұрып. Ассалаумағалейкум. Қалайсың, жағдай қалай? Не істейсің? Мегада қыдырып жүрген. Қыдырып жүрсің ба? Бір өзіңсің ба? Жоқ, ағаммен жүрмін. Ағаммен жүрсің ба? Дұрыс, не алып берейін деп отыр? Шет. Қыдырып жүрсің ба шын? Қандай әншіні айт саған? Қайрат Нұртас, Төреғали. Сосын? Ерке Смахан. Ерке Смахан? Ерке Смахан дайын. Мұртың өсіп кетті? Иә. Молодец, жігіт дос. Қанша қойсың? Бесінші класс. Бесінші класс, қызыңдар ма? Бар. Қашан үйленесіз? Білмеймін. Үйдегілер үйлен десе үйленесің ба? Оқу өткен соң үйленемін. Бітіре сау үйленеді, жарай ма? Иә. Тойыңа мені шақыра. Достар, дәл қазір сауда орталықтарының бірінде Ербол есімді жайдарман жүр. Көңілің қалай, жақсы ма? Көңілім өте керемет. Жақсы, Алматыға үйрендің ба? Иә, үйрендік. Бір жыл болды ма? Бір жыл болды ма? Осында не істейсің, не алып жүрсің бұл жерден? Бұл жерге дос баламмен келдім, кітап алғанмын сонымен. Кітап алған? Көп, иә. Кітап қатты оқиды ма? Қатты оқымайды, просто әшейін, ол сувенир болып тұрады. Дұрыс, дұрыс. Кейін кездері қандай әншіні тыңдап жүрсің? Кейінгі уақытта әншілердің андай әншілері болады ғой, әнді ән қылып айтатын әншілері болады. Мысалы Төреғали, Қайрат Нұртас деген кісілер, мысалы халыққа танымал кісілер. Ал андай әншілері болады, конкурстың әншілері, Әміре, Димаш Құдайбергенов деген әншілер. Бірақ енді соңғы уақытта мен Аргония тыңдап жүрмін. Аргония, Аргония. Иә, динамичный сондай. Бізде андай квнге қойғаннан кейін кішкене Андиповқа да келіп кіретін. Мынау хит деп қай әншіні айтар едің қазір? Аргония сол. Аргонияны айтады. Көп адаммен сұхбаттасып отырмын. Әрқайсысы әр нәрсе алып жүр. Күніне қанша теңге жаратасың сен? Күніне әртүрлі 1500-2000, кейде кейде әртүрлі 3-4000. Не аласың сонда? Енді как жүріп тұру ғой. Кейде түнге жүрген жүріп қаламыз, такси кетіп қалады. Продукты деген сияқты ғой. Халықта жүремін бүкіл жерді айнала. Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Махай, Қала, Айғада. Жетем әлі салма бай бала. Ұйқы қашып отырмын мен таң атқанша. Айқала, Айғада. Таң атқанша. Айғада. Қымбат достар, теңгеміз ала шыққанда дәл мынау бір теңгеміз 500 сомға тең еді. Ал бір долларымыз 4 теңге 75 тиынға тең болды. Қаншама заман өзгерді, өзгергенін осыдан ақ білуге болады достар. Ал келесі тыңдарманымыз кімді жақсы көреді екен, бірге білетін боламыз. Кеттік.
Alma телеарнасы бар билет бағдарламасы мен есім Нұрсұлтан Жақсыген еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді бірге анықтайтын боламыз. Есіміңіз кім? Мұхит болады. Мұхит аға қандай әншіні? Маған ба? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Мейрамбек Кесікбаев. Сосын тағы басқа. Тағы басқа деген әнші бар ма не? Жоқ. Не алуға келдім? Көруге келдім бірінші. Киім алуға иә. Киім алуға келдім. Бұл болмаса қанша теңгемен келдім? А? Қанша теңгемен келдім еге? 40 елу. 40 елу? Иә. Маған бірдеңе берші. Не әперейін. Жақсы көңіл екен. Болатбек, қандай әншіні айтсын саған? Айқын Төлепберген. Айқын Төлепберген? Аха. Қай әнін айт Айқын? Деген бар. Сағыныш сені. Сағыныш? Иә. Сағындым дегенді ме? Иә, иә. Жаным сенің көзіңде бар әлемнің мұңы бар ай. Жаным сенің даусыңда анашымның үні бар ай. Есің кім бар? Батырбек. Батырбек, қай жақтан келдің? Қостанайдан келдім, Рудный қаласынан. Не істейсің бұл сауда орталығында? Не алып жүрсің? В общем, кітап алуға келгенмін негізінде. Сол кітабымды алып. Мега ұнай ма? Өзі адамдар бұрынғыдағыдай емес, сәл азайып қалған бірақ. Бірақ иә, азайып қалған жақсы ғой. Азайып қалған жақсы ма? Негізі азайып. Смело кіріп шыға бересің. Дұрыс, дұрыс. Қандай әншіні айтасың айтшы? Маған Ғалымжан Молданазар ұнайды. Өзіме қатар. Сосын. Болды ма сол? Иә, болды. Уақыттың қалай өткені сенің жаныңда, сенің жаныңда. Байқамай қалдым, сезбедім. Сенің жаныңда, сенің жаныңда. Есіңіз кім сіздің? Мөлдір. Мөлдір ханым, не істейсіз бұл жерде? Не алып жүрсіз? Киім қарап жүрміз. Киім қарап жүр, кәусарға ма? Иә. Алдыңыз ба? Алған жоқпыз, қарап отырмыз. Күніне жалпы мынау әйелдер жалпы бір дүкенге кірсе аяғына шейін аралап жатады, бір ақ затты алады дейді, сол рас па негізі? Рас. Рас па? Мен өзім келіншегім базарға барса бірінші порошок, сабын сондайларды алады. Продукт алуға келді деймін ғой, сіз де сөйтесіз бе? Иә. Значит, сонда әйелдердің бары бірдей екен ғой. Аман болыңыз, деніңіз сау. Күніне қанша ақша жаратасыз? 10-15 мың. 10-15 мың жаратасыз, иә? Айлығыңыз қанша? Жетеді ма? Средний ғой. Средний ма, болды. Қандай әншіні ерекше жақсы көресіз? Қайрат Нұртасты жақсы көремін. Қайрат Нұртасты? Жұлдызды жақсы көремін. Сосын? Жұбайын. Асыл Аса. Мынау хит деп қай әншіні айтар едіңіз? Қазіргі хит Аргония. Аргония? Иә. Бұнай, қай жақтан келдіңіз? Мен осы Алматы қаласы. Алматыдан қыдырып жүрсіз? Иә. Не алуға келдіңіз, құпия болмаса айтыңызшы? Мен сыйлық алуға келдім. Сыйлық кімге? Кішкентай 3 жасар қызға. Не алғыңыз келді айтыңызшы? Мен көйлек алатын шығармын. Көйлек алатын шығармын. И ойыншық алатын. Қандай әншіні жақсы көресіз ерекше? Егер де тойыңызға бір әншіні тегін шақырады десе, кімді шақырасыз? Мақпал Жүнісованы шақыратын едім. Мақпал Жүнісованы ма? Шақыратын едім. Жақсы. Карантинде көп нәрсені үйрендік біз. Сіз нені үйрендіңіз? Мен балаларым қасында болуды үйрендік, өте көңілді. Ханалардың жалғап үзігін, соңдарынан ерген ізімін. Қолаң шашты қиғаш қас қара көз, қазақтың ерке қызымын. Қолаң шашты қиғаш қас қара көз, қазақтың ерке қызымын. Тараздан Тараз жалынып келем. Тараздың қыздарының барлығы әдемі деген рас екен ғой негізінде. Елдана қандай әнші ұнайды екен? Сейма. Сейма? Будьте готовы на связи на ма. Всем городам, городам, городам. Я ра, ра, света вода. Я ра, ра, с этой фонда. Я ра, ра, следом шуга. Принесу холода, лето я города. Я ра, ра, света вода.
Жібек, сен білуімші сен чемпион дейді. Е. Неден чемпионсың? Джу-джитсудан. Мә, онда қазір мен бір қыздар кесе саған айтсам бола ма? Е, айтсын. Арманың қандай айтшы өзің? Арманым Олимпиада Азия ойындарының чемпионы болу. Құдай қаласа еліміздің туын биікке көтеретін ұл қыз бола бер, Құдай қаласа. Рахмет. Армандарың орындалсын. Саған қандай әншіні айтшы? Маған ба? Райм Артурын айт. Райм Артур? Иә. Қазір хит келіп тұрсың ғой? Иә. Иә. Мына жерде Мегада не істейсің? Мегада ма? Анам мен келгем. Қыдыруға, иә. Жарашады ғой, ей, ей, ей. Басында да шау келе, ей, ей. Қанша ақын қошқан әнім, ей, ей. Қалаулайлым қарара гулай, ей. Қалаулайлым қарара гулай, ей. Қалаулайлым қарара гулай, ей. Самат, есімше бүгін сенің туған күнің. Иә. Туған күнмен шын жүректен құттықтаймын. Алматы ел арнасы Бәр Білет бағдарламасы еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді анықтайтын Нұрсұлтан жақсы екен сені құттықтап жатыр. Барлық каналдың атынан құттықтаймын. Қандай әншіні айтсам? Мәссаған. Мияги. Мияги. Сол кезде сол тыңдап жүрсің ба? Иә. Грязными пальцами более не трожь мою душу, не доношенную дело минут. Здесь для тоски беренит сами пульса, недоброжелатели точили табур. Я скоротаю те дни, что велела судьба, негодяйка сам в одного. Бәр Білет бағдарламасы есімі Нұрсұлтан жақсы келді. Елімізде ең үздік ән мен әншілерді анықтаймыз. Сізге қандай әншіні айтсыз? 91 дейді. 91? Сосын не істейсіз? Қыдырып жүрсіз? Иә, қыдырып. Бірдеңе алдыңыз ба? Зат алдыңыз ба? Иә, алдым. Не алдыңыз? Шапка алдым. Көрдіңізші? Күніне қанша ақша жаратасың? Күніне 5 мыңдай. 5 мыңдай ма? Дұрыс дұрыс. Не жаңалық? Бәрі жақсы ма қазір? Көңіл күйің қалай? Жақсы. Қандай әншілерді тыңдайсың? Мейрамбек Беспаев. Мейрамбек Беспаев. Ерекше дауысы. Ерекше. Мынау хит деп қай әншіні айтар едің? Мынау хит сол ағамыз айтамын. Мейрамбек Беспаев. Сол ағамыз. Аңсатқа майлы жаз кешінде кешігіп келіп кездесуге кешір дегенім есімде менің сезімді нәзік ел жүрегін көзіңді сенің мөлдіреген ұмыт алмадым үміт арманым. Қай жақтан келдің? Шымкент. Шымкентке жалынды сәлем. Қыдырып жүрсің? Жұмыстармен. Жұмыстармен. Қандай әнші ұнайды? Тәуекел. Тәуекел? Тәуекел әншіміз? Әнші болып кеткен. Сенің жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір? Кездеспейміз неге біз, созылады жол егіз. Бірімізді біріміз аңсау мен жалғыз жалғыз келеміз. Аңсау мен жалғыз жалғыз келеміз. Райымбек, қай жақтансың? Өшаралдан. Өшаралға жалынды сәлем. Не істейсің? Қыдырып жүрсің ба? Әлде зат алып жүрсің ба? Зат алып жүрмін. Не алып жүрсің? Точнее ештеңе алған жоқпын. Ештеңе алып жүрсің? Просто демалыс. Бірақ көріп отырсың? Иә. Қанша теңгемен келдің? Құпия болмаса. Наличка 19 мың. Қазақ болған соң қазпоштамен аламыз. Дұрыс дұрыс. Қандай әншіні айтсаң? Әнші ма? Шын ба? Димаш нет маған. Димаш Құдайберген. Одан басқа ешқайсысын ұнамайды. Димаш Құдайберген мына Қытайға барып келгеннен кейін көтеріліп кеткеннен кейін ұнады ма әлде бұрыннан ұнайтын ба? Не, бұрыннан мен оны танымайтынмын. Қытайға барып келген соң оны тани бастадым. Өйткені ол қалай Қазақстан мемлекетті көтеріп жатыр. Дұрыс дұрыс дұрыс. И әні де ұнайды. Мойындашы енді жүрекке. Иә, конечно, әрине. Не могут жить разлуки. Yeah.
енді келдің ба? Иә. Алматы несімен ұнайды саған? Әлі білмеймін. Тауға шықтың ба? Жоқ, әлі үлгерген жоқ. Әлі үлгерген жоқ. Құлақ сұған жоқ. Онда Алматы еріксіз қыштарлықпен тартып тұратын ең керемет қалалардың бірі деп айтқым келеді. Қандай әншіні айтасың? Айқын Төлепберген. Айқын Төлепберген? Қай әнін айт? Ерке қыз. Ерке қыз? Қандай әншіні айтып тұрайық? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас? Иә. Қайрат Нұртас. Кім ойлайтын білесіз бе? Кім? Әйелі ұнайды жұлдыз. Жақсы, рахмет. Дұрыс, болашақта кім болғың келеді? Полиция. Полиция? Дұрыс, ертең мен полиция болып кешеде кетіп бара жатқанда ұстамасаң жібересің бе? Иә. Жібересің бе? Или сәл документ тексеріп тұрып ұстап қаласың ба? Иә дейді. Қандай әншіні айтып тұрасың, айтшы өзің? Алма, Төреғали Төреәлі. Төреғали Төреәлі. Қалай, көңіл күйің қалай? Шүкір, Алматы телеарнасы Бәрі біледі бағдарламасы еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді анықтап жатырмыз. Сізге қандай әншіні айтып тұрасың? Ең үздік па? Сәкен аға ба? Сәкен Майғазиев. Дастан мекен аймалаған ай мұрын маралды көл байлығын байтап өлкем жарқырап нұрлана бер. Бәрі біледі бағдарламасы еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді анықтаймыз. Апа, сізге қандай әнші ұнайды айтыңызшы? Қандай әнші ұнайды? Әркімде әр қалай. Сізге өзіңіздің жүрегіңізге жақын мына бір әншіні дауысы ерекше, бір шаттанамын тыңдағанда, қуанамын деп қайсысын айтар едіңіз? Жанар Айжанованы айтамын мен. Жанар Айжанованы? Жанар Айжан. Жақсы көремін. Мхм. Карантинде әр нәрсенің қадірін білдік, үйде жат, денсаулықтың. Сіз ненің қадірін білдіңіз? Денсаулықтың қадірін барлық уақыт білемін. Мхм. Бірақ сонда да осы карантин сол елімізден, халқымыздан аман есен кетсе екен. Құдай қаласа. Аман болсын. Соны тілеймін, бала шағамыздың адалдығын, амандығын тілеймін. Аумин, деніңіз сау болсын. Ел халқымызға сол барлық жақсылық тілеймін, аман болғаймыз алла. Бұл сауда орталыққа не алуға келдіңіз? Жай ғана көруге келдім. Жай ғана көруге? Маскамды киіп. Самал ханымға қандай әнші ұнайды екен айтыңызшы? Маған Мадмен. Мадмен тобы. Мадмен тобы. Еліміздегі ең үздік ән мен әншілерді бірге анықтайтын боламыз аға. Есіміңіз кім құпия болмаса? Мағауия. Мағауия дейді, керемет есім екен. Аға, сізге қандай әншіні айтты ерекше? Маған ба, Қайрат Нұртас ұнайды. Інім ғой менің. Ініңіз ба? Иә, інім. Ініңізге айтыңызшы, тойға шығып кеттік. Айтамын. Сені кеп сынасадасың ба? Шыдамың мен жете аласың шыңға. Жүрегімді тыңда, ойды бөлме мыңға. Өмір өз қолыңда. Егінар дейді, қаншадасың? 12-де. Қызың бар ма? Жоқ. Қалай қызың жоқ? Мен 12 жасында 12 қызым болған мен. Сабағың бәрі дейсіз ба? Иә. Қай сабақты жек көресің? Ешқандай. Қай сабақты жақсы көресің? Математика. Математика? Мен математиканы жек көретінмін баяғыда. Дұрыс, кейін керек екен ғой бәрі мысалға. Сен қандай әншіні айтты? Әнші? 91. 91? Иә. Айтпай қалай жай табам. Ревін айтасың. Сол алғашқы сезімімді
Yağayıqşı qaytadan Rivna Kirkitka Jürekim jabıqtım, men jalıqtım Söylesin selaşı jarıqtın İşte janım turun tüş toqtatçı men Örtenip barandı janım Ağır mağan alamın demdi senen Osı şaqtı jay ötkenge senem Bırınğı katerik bütken mesele Tosqau istemey besi sağın Karantin qalay? Online sabaq şarşattı mı? Ya Mektep sağındıngdar mı? Arine Kança denge men geldin gazır? Mamamın geldim. Mamamın geldim mi? Dırt kıdırsın mı? Kanday anışın ayıtı sana ayalım? Kod ne güzün ayıtın anışlar? Jüreğine, şahın, mına anışın, erikşi jaksı gürende, kimde ayıtı aradın? Ariana Grande. Kandıyğın da jüreğin de ayıtın! Қазбек қайдансың? Қаскелең. Қаскелең? Не алдың бүгін өз? Аяқ киім алдым. Киім алдың ба? Қандай әншіні айт саған? Қандай әншіні айт? Алашұлы тобы. Алашұлы тобы? Қай әнін айт Алашұлы? Көкпар. Көкпар? Көкпарға шығасың ба? Аха. Көкпарға шығасың ба сен? Ей, жарайсың мұны, молодец. Қолдың өзі айтып тұр ғой мұны көкпарға шығамын деп. Аман бол. Қанша салым тастадың осы уақытқа дейін? Так, команда көкпарда есімде жоқ. Ең үлкен ұтып алған жылдеңдейші? Ең үлкен? Көкпарға салым салып, 20 мың теңге келді. 20 мың теңге дейін? Молодец, Қай жақтан? Сарағаш. Сарағаш ажалым, сәлем! Мағай, тауымын. Қандай әншіңді айтып бағады? Дастан Оразбек. Дастан Оразбек. Қай әнін айт? Көк аспанда. Конечно. Көк аспанда жаңбыр баяу төгілгенде ақ бұлттарда әсем бейне көрінгенде Достар, жүздеген адаммен сұхбаттастық, ондағы халықтың ой, пікірін білдік, бағалау көз алдарыңызда өте шынайы өтті. Ал енді қорытындылайтын да сәтте келіп жетті. Құрметті көрермен, біз бүгін жүзге жуық адамның пікірін сұрадық. Бағалау көз алдарыңызда шынайы өтті. Бүгінгі дауыстарды санап, ән мен әншілердің халық арасындағы рейтингін шығарып, қорытындылайтын уақыт жетті. Сонымен бәрі білетін үздік үштік. Димаш Құдайберген 9 ұпаймен 3-ші орында. Музарт тобы 11 ұпаймен 2-ші орында. 91 тобы 12 ұпаймен 1-ші орында. Микаса сукаса, компас тапаса, өзін тапаса, тек тура баса. Жақыр аспа, кере жоқ наса, араласам, дос трес қаса. Мама сүйті, мама сүйті, мама сүйті, тәрбиелет мені. Тасатса кеппі, уасат деп пиктен, тақырыпта шәпті, жүре бер деп. Бөлмедетін дару, бар дәмінді тұнады, шымсыменді қорқ кезсе. Тормадай, бол түрлі іске. Bir gün de kim törstemen Bir lan tukatı tülle bir dakika Bir gün de kim törstemen
Қымбат достар, бәрі білет бағдарламасы оның жүргізушісі де Тегерей Нұрсұлтан Жақсыгін. Мына жақтан жазып оқи беріңіздер, мен сіздерге тағы бір оқып біткенше мен сұхбат ала тұрайын. Қарындас, сізге қандай әншілер ұнайды? Супермен деген әнші ұнайды деген. Жақсы, рахмет, тамам болыңыздар.